Já, þá komum við að því. En svo ætlum að gera núna lambafilli á spjóti. Það þarf ekki mikla fytu á pönnuna, þetta lambafilli nóg að fytu. Það er eitthvað stutt fyrstu. Það var mjög gott að setja smá smjör til að smjöri karmelast á pönnunni og kjötið brúnist, já. Núna smjöri fara karmelast. Brúnir á öllu hliðin. Það finnst að lakka hann fundið. Þegar smjör byrja karmelast, það heitir að hnetu smjör. Það gefur svona hnetu geim. Smá pennildu. Svo er ég hérna með ögnar chilipiparblöndu. Svo er ég með smá paprika hérna. Ég ætla að setja þetta svo upp á grillspjót. Það tekur maður bara Þú manst að þú elskar aftur sem þetta. Þannig að hann. Núna huga kjötinu. Það hafa verið glansað þetta fyrir. Setjum við kjötinu þar á disk og stefnum ekki. Paprika. Fyrst. Nú skerum við lambið. Það var tilbúið hjá okkur. Lamb á spjóti. Þetta er líka. Og hérna eru grillbjörnarnir klárir. Það er búið að steikja aðeins. Að pönnaði grilli. Það eru hvað er góður.